Kiambote kenu akitata kimama ndumba ye matoko muno wa mwaneno muno wanlekenu muno wankundeno madi ya masamba ngizi didi ya kampasivo twamoke na mamundi ngeto ya kikongo ndinga kudivuila ndinga ya kisinti ndingeto kikilu ya yeto mosi yeto kongo idinavo muno kimwena kikongo ntoniko ngizi didi ya kampasivo twamoke na mamundi ngeto ya kikongo ingeta yidinavo ilovene mbote kwena onto no lusinga kundanda mwamunzila ya vidi kyaki ilovene kyambote makanda maonto no makongo diantotela iluvene mbote mvene mbote kwa kanda dia media mvimba bana bakundanda bana babake sakuba dia landa omono nlekieno iluvene embote idinavo kiambote kieno kwa eno onto no kangwa mvimba wa kongo diantotela muno Maria Masamba ngizi didiaka muno kimwenanga kikongo ntoniko muno kikongo kikilu vova ntoma kyo vova kimwena kyo kwa mentoniko idinavo unu ngizi dimpasivo twamokena pangya me mwana nkento mwana nkento bonto mono akino mpekwani mwana ndumba bonto mono kenaka muno kabokele yanivo empangya me madia moko ngina kiao idina vonjolele wa moke na kyo mwamundi ngetwa kikongo mpasivo twavana omalongi kwa kipapa ya kimama yanivo mono ya utuka nakanda dia wantu kuna kwa mama twa utuka ngia twa utuka mono van fulu kya ntatu vangina kanti wata utuka ongia wauna onto twa utuka konto muntu yosediandi yuwauna twa utuka yitwa ya konto muntu yesediandi idinavo ovano malongi kwa kimama ovana mpe malongi kwa kipapa ediambo udia kadila muno kina yakalavo omamame obaki de luka ulwame kina kabaka luka ulwame wakaenda vovesa osediame omuntu watula omamame vumu wakaenda kumvovesa kutufu wantidio wa umuno muluka ungina oyaka laidi adina nduna unavo osedia mwana nkento ndo ayu umbokele kavova vyo ekyo vumu kekiameko mono nkento amingina yani waso ompwangina onkento ame vowilu omama mpileyo olongo lwa mefualufua kadiambuko oyaka opapa mwana nkento ndo ayumbokele katambulu iliko oluka ulwa mwana nkento ndo ayumbokele katambulu iliko anivo oluka ulolo kelwameko kidiambuko kinavo katondele okwaniko voluka ulolo kelwandiko omama mpi kakwenda kwani kavuanda kwani nkaizame onkayame nkenti onkayame ayakala ya ubasante vumu kyakina ate yaiza gutuka kina yaiza gutuka muna tatango ya ina yakalavo omambo mama metavanga mamono muna nkati kwa vumu omamame kuna kongo kakala kuna kongo baenda taila evita kuna kongo kakala waya utuka ovumu mpeki santu kidi ngizigutuka gutukidi mpe kwame maonto nompe mato maluta osediame kaze kakakovo ya utuka nga bavila anakaka yo mamame ngutukidi mpe onkaya menkente onkaya meyakala ya ubato makuntanta ya ubabaka kikilu ezito kya ontono ya toma gutuka ya giantika osantuka waya giantiko santuka kina ya luaka mnamvula zizoli endambu ovo mvula zitatu onkaka mankento yonkaka mayakala bakuiza vutuko kungola kina bavutuko kungola onkaka mankento yonkaka mayakala bakundata bakotele yame okungola omamame yo papa ame basidio kwa kuna kancho mamame yo papa ame kabazane ne diakako kabemona nanga diakako omambu to kamafu ila kakavo
Mnaluka uluame kebe vova na dia ko kebe mona na ngampedi akako diam danki opapa ame nkento anikakala yani vovo nkento ame owilo mambo mama wana olongo fua bavila na mpe kwa okaka mono mpengisi kota kwa mkungola mnamvula zitatu yendamu waya koto kungola ngantikidio santu kaka kwa nkaka mankenti onkaka mayaka la santu kaka kanti ediambu kikilonto mene kubokelela ompangi amemadi yavo wa mokene moko kyaki mpasivo watu matunta yetwa kimama ye wana makala watu makututunto matu mpasivo ouna tukwenda diatilanga tutoma diatanga kadi oyeto angudio vongudi zeto kabatoma diata koma semeto mpe kabatoma diata okanti nani bamonange mpasi owana bamonange mpasi idinavo omono santuka kwa onto ya santuka kwa nkai amenkento nkai ameakala kyakala kikilu ye nzola ya ngudi yese kofana mbela kize yoko muni ya santukila kaka nkaya nkento nkaya yakala mpe kakuza fua kwandi wakafua ntili kaka yonkaya nkento o santuka kwa mekikilu ya santuka kikakala kikilu nsantukilu ya mboteko yovo ya nzole ya inavo kanikutu kune nzola aseko kanti nzola ngudi mpe yakala vavana muno kyakala yenzola yangu diko kyakala mpe nzola aseko munakuma kyanki munakuma ovo ongudi ame osedi ame kabakala kikilu ye nzole ya ina kovo ye kala kikilu yengindu myamina myakimuntu vo wotu tadiati lempile ya vodi ambovo vovumu omwana lenda kuzamone mpasi kaba yindulanga uko yimpasi zozo kikilu mono yatuma vyokesa muna kile kikiami otanga kwame kwa mpasi kwa kala ontangi luzami kutu zampasi vo nzimbu zimoneke ngele kusikola voke zimoneke nekosomu na pengonde zizole zitatu ngina kwa mekokonzo kitanga ngako jamu janki engudi kenavoko ose kenavoko nani obake zitu kyako ngudi zanleke ovo ngudi zambuta mpebena kwa uvovo kanti konto muntu yezitu kyani muno iwawu na yaiza santukila ya santuka kina yalu akafo nkumini mvose imu wana ndumba ya kuiza sompa kina yaiza sompa ongita vovo ngizi sompa mpenguti limpe mwana mmosi kizeka kangudiko kizempe kaka seko ya santukila kwa mekaka kwa nkaya mekaka ingudi za mezan leke kanti ungutidi yose wanguta kyabaza yako idi navo ya santukila kwa mekaka mpile ya ina nzambi mpe wizi sala nzambi kinakasala omama wizi koto kungola kinakakoto kungola ivava na wa umone yabakila engi antikilu ya inavo mama mono kikilu wangi nempile yae kizeka kangudi ngengudi mukimbuta kutu sengita kuza kumwena wow ose kikilu dinadianguta kweike kalanga osedi aku nduna aguta kukongo ke kalanga unako akuna yani vo mfete kwenda kumona omama amevo kwendiko kwa kuko kasantako kina akalavo wakino muvumu wakala kazolako outu kidimpe ate osantu kidikwa kumpile kiguvulanga mpe kazaidi ka kutukovo ketikalo kalanga kanti osedia kunakwa ni kuna kongo yani vo kediambu komono mfite kwenda kumona kaka mpasi ya zayavo weke kadilanga oyani mpese kwa kuna ogwanga kwa nivo omwana kuwa utuka kuna wauta yo nengandi katuvo vankumbu za wantu kovava omwana kuwa uta yo nengandi ingeye kwa nimvimba mwana kento kanti ingeye kwa nimvimba mwana kukikilu omwana mpe kavange ngolo za onsono kavaika kuna Kongo wele vavo sediandi kina kavavo sediani mpe bakuta ongudiani anleke kakwenda kunata kuna kwa kala sediandi balua ko vava na bavoende
talana kakabita talana. Talana kakabita talana. Muntu gyantika moko nkatu. Ali, ngudian leka mwana nkento ndio umbokele. O yantikidivo. O zaidi ndio mwana. Yani vo, kizaidi kwa miko. O yuvuidi. O zaidi nengandie. Ngudia mwana nkento ndio yo wao. O ngudian leko o yuvuidi kwa sedia mwana vo. O zaidi nengandie. Yani vo, zaidi. Kuna ntama, nzola tuakalanga yandi. Yo yandi yomono. Nzola tuakala, muna nzola tuakala kanti. Kize kutukaga ko kitikwe kayenda, keti wehi, keti mwana ngompe, kavo velange vumu kia kina vo iki ya miki zaidi kaka kovo, keti mwana unakwa nivovo, keti kagutuke, keti kautuka ko keti unamoyo, keti kena moyo ko. Ngudia leko vo vele vo omwana ndo aina kagutuka kiki, unakwa ni moyo. Vo, omwana, yani ndo ayu inatini. Wana se ndumba kala yankento, wauta mpekala. Yani vo mwana, oyu inatini. Yani vo, oyantikidio lombe ndoloki, yani se, wauto mwana. Oyantikidio lombe ndoloki, yani vo undoloka kikilu, dodokolo. Undoloka kikilu, muna kole kia kina, onkento ame, kele kazaya ongalongolo ame, fualwa di fua. Idi inavo, undoloka kikilu, undoloka, mbwene kikilu sintu ya onzo na ya unanitu, ilose lo ame mvimba, uwa ame mwana, kanti undoloka muna maonzo no, maluta, muna nta maonzo no, mpasivo, tuiza monana, yonge mwana ame yomonose, tuiza monana, mukimbu kiaki. Idi inavo, undoloka. Bamokene kako vavana, bamokene, ose ulombele ndoloki, omwana mpe, ololokele, ose diandi. Waka loloko ose diani, bamokene mpe, ose, yani vo, kina vo, umwana ame, kediambuko, lekwa mfete kuvana. Ose ndo ayuna kasumbo lupangu, ovene kwa mwana ndo ayuna kabembo la munavumu. Omwana kabembo de la munavumu, kakunsumbi lupangu, ovene. Kanti, olupangu lo ayuna mwana, katunga loko, ovo, kadie njimbu za onto noko, za lupangu lo ayuna ikuma, olupangu wa use, mazulu akala gyantiko vana. Onkento wa mundu yani vwa, omwana zumba, omwana wahuti la kunambazi, yani ovene lupangu, ali. Mambu mayantikidio vaiko vavana, wama yantiko vaika, yani vwa, kina vo yoka la semeno mambu momo, mambu maloki wana, kota mekota, obakidio lupangu, otekele. Waka teko lupangu, okaya nene njimbu, yengudizani zanleke, yuwanto haonto no, lupangu, omene lo kayana. Otekele lupangu, okaya nene njimbu. Idi inavo, yani vo, diambu kikili ntomene kubokelela. Diambu kikili ntomene kubokelela vo, wavovesa akipapa. Wavovesa kikilu akipapa vo, kina uobe kwenda diati ingi kwao. Obe kwenda diati ingi vo, ozevu ndumba nike baka. Kadi zaya anga vovo. Ondio mwana nkento ngita vaika yandi. Nzola ngina ya ni kikilu muna yandi. Nzola kikilu inayalu ya... Nzola kikilu ya yantima. Ya vele la kikilu ngina ya ni muna yandi. Idi inavo, bad zaya anga ompe. Zaya anga ovo. Ondio mwana nkento ngita vaika yandi. Luta kwa mekaka nluta. Kita vaika yandi kompasivo ya uta yandi. Kita vaika yandi kompasivo ombazi ya nsomba. Luta kwa mekaka nita luta. Dia kwa mekaka idia ndutidi. Idi inavo otunta kikilu matu kwa kipapa. Kwa kipapa kikilu batoma kudikebanga. Batoma kudikebanga kadi empa seza zo mwana nkento ndo aina kamona muna kile keki yandi. Diatoma kumfana kikilu. Kuna ngi antikilu nkenda intantu, kuna kileki nkenda intantu kakalanga zao. Ekuma, kazengu diko, kazeseko.
kanti mukimbuta kiani kakuza kala into navo kanana voko mpasi kikilu za ingi ya santukila kyatuma mona kikilu mawete mama na kuvuma mwana vanambela ngudiandi vamwana vanambela seandi kanti idinavo emoko kyameke aki moke nakyo tunto mato kwa kipapavo o diata beta diata batoma diata nga muna toma kudikenga muna toma kudikeba batoma kudikebanga voze vova kikilu vuna mvuna kadye kinga na kitewanga vovuna luta voleka kaka tungunuka idinavo oyau batomene ozayavo ondio mwana nkento ngita kunzola mpasivo ya twasakana kwetu kaka vyoka kwa mvyoka kina kwa miye yengindu miasompana yandiko kina kwa mpengindu miaguta yandiko wao omono yuau nakadi yautukila opapa amekakala ingindu miasompa omama amekokadi nkento anikakala yanikala mnanzo yowana kakala ingindu asompa mama ameko kakala mpengindu aguta yandiko kanti kinavo kabadikengako kabadikebako kabatoma kudikengako dina yaiza gutukila mono kinakovo yautukilavo opapa mumamame vava kikilu bamvava ngovo omuntu vowiluvo onkento muvumu kena oyangalele opapa mekina kawavo omama me muluka ulu amekakala opapa mekatonda lyoko kakala yekieseko kakumbembo la kikilu kanikutu ekinkutu kiaki muna kigutu kilango mwana papa mikasala kisumbako kasumba kyoko idina vovo ompangyame umbokele yani vo mvuende ngita toma gindula nkenda entantu dikumvananga kanti elongi diojo kadia kipapa kakako lundoloka kakipapa kakako ufite vanu malongi yoyetu akentompe ufite kututunto matu ekuma kyanki oyetu akentompe ufite kalanga yengangu vomuenevo oyakala utavaika yandi nkento anikala kena yandi fete kudikeba mpasi vokunati kusadi ezitu kyange mmosiko vana moko umama amekina kanguta mwana ndumba ntete kakala wankunju nse kileke kwa nikatu utila kileke katu utile idinavo otoma vanu malongi kwa yetu akentompe vomuenevo utadia ntete kuvuende yakalako utadia nzole yakala mpe kuvuende yaniko bakengangu pasi kitu kadikaka kovo kwendo vakako welevo gutila vutu kila kakova welevo gutila umama amewanguta ovo mama wauta umwana nkento ndo ayumboke lumvene moko wanangia kauta kanti konto mwana yo sediani konto mwana yo sediandi yawaya mayakala mayampe tunto matu kwa etu akento vomuenevo enkumbwa ntete tulenda vovavo enkumbwa ntete kadi ketuzayangako balenda kulolokela onkumbwa nzole bakulolokela kanti vova bevova kanti voi kuminikala vonkumbu miamintatu mingya na mama wanguta wabutompangya mendo mvene emoko kyake bayaka bauta kanti yaungya wana kutu kontu mwana yosediandi yani vo tunte matu kikilu tunte matu kwa etu akento kwa yana makala mpimpila mosi vomuene vovo zaidi wo munantima kukadi zaya bezayango zaidi wo munantima momono omadia dia kaka ikundia kanti kukunsompako luta kwa menluta nsaka kwa nikaka tuvanga vyoka kwa menvyoka zayanga kudikeba kelu utingi kweno kaka kovo kiuti omwana kekalanga kaka wa mwana nkentoko
Omwana kikalanga kaka wa mwana nkento ko mwana kikalanga wa mwana nkento yo mwana yakala wankento yo yakala onkento yano natanga omwana omuvumu onkento yano natanga omwana omuvumu kancho yakala yano tulanga omwana munavumu kya nkento idinavo owana bekalanga wankento yo wayakala onge wa mwana yakala vokuna yengindu mya sompa mwana nkentoko vokuna yengindu mya guta yandiko vokuna yengindu mimosiko muna yandi kante ngindu mya kumaiza kwa nikakavo mono vyoka kwa mikaka mvyoka mono injenza kwa mingina injenza kwa mingizidi muna zimu kya mwana nkento ndiyo lutoma kudikebanga owunu mpe emindele miaiza kutuvangila empila za kudikebela ulolo empila za kudikebela ulolo idinavo aki papa yaki mama mokweki kiampangi ame mwana nkento yani ututunta kikilematu kadi omono mpasi zazi mono ya mona muna kile kikiame kizoleleko empangi za mezanka kampe zezabwa mnasumbula empile yoyo ovo owana awanta nkaka bezabwa mnasumbula kyampile yoyo kizoleleko idinavo moke na emoko kiame mpasi kikumvanganga unaya santsukila kanti idinavo yena kimama yeno lutoma zayanga emambo wei mikadilanga oyakala mpe vokena kwa ni yenchato akuko ve ikalanga yesincho imonekanga sincho kala ikalanga sincho kala ikalanga idinavo yeyetwa idinavo elongi dinavavavo oyetwa kimama tufite monangavo obunena yo muntu ovaikanga yo muntu yo mwana yakala ufite talanga esinchu muna muntu imonekangavo onde omuntu kikilu vodiambu dia vumu dibuidio vava kala ketayako kala kevuva kovo owo kekiameko tufite zayanga esinchu yoyo idinavo tukalanga engango ketwendi kaka kiyendiko oyeto angudi yeto tudiange manga myankunzu kanti owana tugutanga yawu bakwiza monangavo omeno sengani tukalanga engango yetu akento oyeno amakala mpempila kumosi vomuenevo ondo ayino mwana nkento kukungiangalelanga kukunzodi mpe kwa kuko vomuenevo ondo mwana nkento kivuanda yandiko kinaetima mpe dia guta yandiko kuzodiko ovo kiyendiko udikenga idinavo emoko kikikele kwa nikiandako kyankufi kwa nikikele ikiao kyaki emoko omalongi mpe tuvenemo kwa yeno awontono lokundanda mwamunzila kya vide kyaki votima unadi auvo yamoke na emoko kyaki mwamundingetwa kikongo lumbokela mpasivo vane moko kyaku twamoke na kyo mwamundingetwa kikongo vomalongi ozolele ovo ngangu mpe ozolele vana kwa mpangi zaku kwa ngudi zaku kwa leke kwa koncho kwa muntu mbokela muno nginavava bosi nkwiza nata nsamu mwamundingetwa kikongo bosi nkwiza mokena emoko kyaki mwamundinga kikongo mpasivo twanataka ka twavuatumuna endingetwa kikongo ndingetwa kikongo kikilu tufete yo
nata okuntwala mono kimwena nga kikongo ntoniko lundanda na Facebook ngina mwamuna ndinga zetu mwamu YouTube mpe ngina mwamu ndinga zetu kaka mungini na idinavo vonzambi ozola diaka bosi tukuiza diaka lumbu kyankaka mpasi tuiza mmokena diaka immoko kyankaka mwamu ndingeto ya kikongo idinavo tata nzambi kakala yeno kalunda yumakanda minu maonso no mpasivo elumbu kyankaka lwandanda diaka lusonama mwamu kimvuka kyetu kya ndinga zetu mu YouTube mu Facebook mpe lwenda kundanda muna ndinga zetu mpasivo tuavua tumuna kaka indinge twa kikongo luto masala yoyo.